Azul fell-awen, akka mazal-aɣ nettkemmil deg wahil-nneɣ i umi nefka ilmend n tmettant n Yidir. Akka TQ5 tefra tzerray 40 n wussan ad teqqim n leḥzen ɣef Yidir, ad wen-d-nawi yakk wigad i t-issnen, i t-iqurben, neɣ wigad i ad d-imeslayen fell-as s yal tama n umaḍal, ladɣa Tamazɣa. Ad nruḥ i tikkelt nniḍen ar Lmerruk. Lmerruk dinna yella yiwen n yilemẓi, isem-is Lwennas Xamam. Netta d umeddakel-is Ṭaha Ayt Lḥaǧ xedmen-d yiwen n usaru anda jemɛen-d yakk imeɣnasen n tmaziɣt i yellan di Lmerruk, ama daxel ama di berra n tmurt, i wakken ad d-fken tanagit-nsen ɣef unaẓur Yidir, iɣsan-is di talwit. Ihi asaru-agi i xedmen, fkan-aɣ-t-id nekni TQ5, ad as-nini tanemmirt aṭas aṭas. Ilmend n wannect-a, nessawel-as i gma-tneɣ Lwennas Xamam, i wakken ad ɣ-d-imeslay ɣef usaru-agi, ɣef Yidir, uqbel ad nesɛeddi asaru-nsen. Ad s-iniɣ i Lwennas, azul fell-ak. Azul, tanemmirt TQ5 TV, la chaîne canadienne, pour m'avoir donné l'occasion de donner mon avis sur le grand chanteur Yidir. Et aussi tanemmirt de diffuser mon documentaire en hommage à ce grand chanteur, instituteur, aselmad ameqqran, et l'ambassadeur de la culture et de la chanson engagée dans le monde entier. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt a Lwennas ɣef tiririt-inek, maca ur yufan iseqsiyen i d-iteddun, ad ɣ-d-terreḍ s tutlayt n tmaziɣt-nwen. Aseqsi i d-iteddun, keččini d ilemẓi a Lwennas, wi yufan ad nẓer amek akka i tessneḍ Yidir, melmi i t-tessneḍ tikkelt tamezwarut, u d acu-t ɣur-k Yidir? Yidir, ssneɣ-t بحكم la famille, بحكم mon oncle. Mon oncle كان d-yettawi les journaux ɣef Meɛtub Lwennas, ɣef Yidir, nek, les cassettes. Ssneɣ, bduɣ ar seflideɣ, suleɣ meẓẓiyeɣ, à peu près les années 98, 97. Bdiɣ ad seflideɣ cwiya i les chansons n Yidir. Ar seflideɣ ɣef Yidir bezzaf. Kra deg la famille intéressan s la chanson engagée, intéressan s la cause amazigh. Voilà, nnas, as-giɣ nekkini Yidir mi smen sɣur yat l'école, nni iɛawen, nni yewsen. Ad ɣur-i teḥlu tmaziɣt, lmuhim bezzaf n leḥwayeǧ n tmaziɣt, ya Yidir, ya muy parmi les gens neɣ isnemen, neɣ isneɛten abrid. Tanemmirt a Lwennas, atan nefhem akk wacu i d-tenniḍ. Ihi nkemmel kan akkaki, ad nemmeslay s tutlayt tamaziɣt-nwen, kini s teqbaylit, yakk d tutlayin d tiyessetmatin, ttekkant ar twacult tameqqrant n tmaziɣt, ama d taqbaylit, tacelḥit, tarifit, ar taggara. Aseqsi i d-itteddun, neẓra belli mačči d ayen isehlen ad txedmem asaru anda tjemɛem aṭas n yimeɣnasen i wakken ad d-mmeslayen ɣef Yidir. A wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ amek i wen-d-tusa tikti, u daɣen amek akka i d-yusa uxeddim, ma yeshel neɣ yewɛer? L'idée ad geɣ l'hommage ɣef le grand chanteur Yidir, tedda-d ass-nni le samedi soir, ya yezri Yidir, deg yiḍ ungal, ma yezrin ɣef Imaziɣen kullu. Nniɣ ar tfekkareɣ matta la méthode, matta lḥaǧ-nni qasiya, isem-nnes, ɣef as-nerra imiḥ n tejmilt, imiḥ n ujmil, i lxir ma d-inɣi yakk, comme Imaziɣen n Lmerruk. Acku Yidir, ya parmi les gens neɣ isneɛten abrid, neɣ isneɛten le chemin, s nos origines, s wahil leḥwayeǧ, ɣef ad nissin tamaziɣt. Alors, fekkreɣ ṭat wass-nneɣ, immuten ass n ssbit, ass n lḥedd. Teṭṭer-id dinna, zwar s ugrad laḥ les moyens, s ugrad, nekkini ur giɣ matalan spécialiste au niveau n montage, au niveau n leḥwayeǧ, mani winna ɣi ad yiri, ad participa s les interventions-nsen, mani winna yeɣ l'annonce, yeɣ yat l'annonce sur ma page Facebook, i winna iran ad icarek, ad iparticipa, ad yumu yad n tejmilt, yad n documentaire. Après ça, صافي, siwleɣ i umeddakel nni iɛawen bezzaf, nni iwsen bezzaf, اللي هو Ṭaha Ayt Lḥaǧ. Ṭaha Ayt Lḥaǧ d Ḥmad Baɛla, le moniteur, nniɣ-as ya le montage, Ḥmad Baɛla, ar asen-ttiniɣ azul ameqqran. Msawaleɣ-id, nnan-i, nnan-i très bonne idée, très bonne initiative. Nnan-i xir bdu-ya, bdu. Ar seqsaɣ imeɣnasen. Ayen ay siwleɣ i imeɣnasen ɣur-i, yani, les amis, ma page Facebook, bezzaf les militants, yella ɣur-i sur ma page Facebook, teɛjeb-as l'initiative da, n l'hommage, ad s-nerr imiḥ n tejmilt, waxxa ur as-nerr i Yidir akk ayen yesser. Walakin xas nga lmuḥawala, muḥawala s leḥwayeǧ-nneɣ ya modeste. Anma id-aya, ṣafi nejmeɛ azenni, d wanna mi t-nniɣ, neɣ d wanna yenna l'annonce, la winna k-yenna ara tparticipa, la winna mi t-nniɣ, diɣ nekkin ar itettazen imeɣnasen n Lmerruk kullu, sawa anda d-yellan i tmurt n Lmerruk, sawa winna iɛicen ɛla berra, ar itettazen les interventions-nsen. Azneɣ-tent diɣ, nekk tkelfeɣ, azneɣ-tent, imunṭa-tent Ḥmed Baɛla. Tanemmirt. Tanemmirt a Lwennas, ihi, uqbel ad nruḥ ad nẓer asaru-inek, ay yilin d aḥric wis sin n tedwilt-agi i k-nefka nekni s TQ5, tenniḍ-aɣ-d a wi yufan, ma ulac aɣilif, ad ɣ-d-tesseknem, kečč i ten-id-iceggɛen, tlata inaẓuren, imeɣnasen, akka i d-imeslayen, bɣan ad d-imeslayen fell-as, ur ttekkan ara di tnagiyin-agi i d-tgiḍ, kečč d umeddakel-ik deg usaru. Wigad-agi d Sifaw Aɣnas, d yiwen unaẓur yettɣenni, daɣen d amẓawan. Yella daɣen Ḥemmu Lḥeyyani, d ameɣnas aqbur n umussu MCA, Mouvement Culturel Amaziɣ, akken daɣen yella daɣen unaẓur, yiwet n terbaɛt isem-is Amay Band, Amnay Ɛebdelhadi, tenniḍ-aɣ-d, Lwennas, ma ulac aɣilif, TQ5 ad ten-id-tesken ma tekfu kan tdiwennit-agi, uqbel ad d-tesken asaru-nwen deg uḥric wis sin, ihi neqbel-it s lferḥ, atan ɣur-wen, atnan i tlata yid-sen ad d-mmeslayen i TQ5 u ad d-cnun i TQ5, wigad-agi tikkelt nniḍen, d Sifaw Aɣnas, Ḥemmu Lḥeyyani akked Amnay Ɛebdelhadi, atnan ihi ɣur-wen. Yidir turud Tmazɣa, Yidir idder deg-neɣ. Yiwen aɣ-isswan imɣan i uẓawan-nnes s tayri, s tmaziɣt, s tegrawla, s tnagrit. Yari xef usar, xef temɣart, xef tmeṭṭut, xef tselmya. Ad t-iccareɣ d idammen. Yidir ur itexsi ad tfekka mi yuder wakal. Kuyan deg-neɣ idder Yidir agensu-nnes. D qad deg-s Yidir, ar daɣ yader wakal. Imki ad as-iniɣ. Iḥḍer-d rrwaḥ nruḥ, tabalizt gar ifassen. Qqimet a leḥbab di sslama, a wigad i ɣ-iḥemmlen. Ma tella teɣzi n leɛmer, ad nruḥ ar berda ɣur-wen, ma yella win d aɣ-teččur, yesmeḥ deg wulawen. Qqim di talwit a Yidir. Azul, je suis Lahyani Hamou, ex-militant du mouvement culturel amazigh. et activiste de la cause berbère amazigh en France. Si je dois dire un mot sur Idir, à part ce qui a été dit, l'ambassadeur de la culture berbère dans le monde entier, pour moi, Idir, c'est un voix sacrée qui a éveillé mon inconscience, qui m'a aidé à me retrouver. Et je crois que c'est le cas aussi pour toutes les Berbères dans le nord d'Afrique, une majorité au moins. C'est lui qui a éveillé notre inconscience pour retrouver notre identité au moment où on a adopté vraiment une identité, une fausse identité, dite arabo-musulmane, entre guillemets. Alors, il nous a aidé à retrouver notre identité qui est tamazight, l'identité berbère. Alors, on doit être toujours reconnaissant à Idir et tous les symboles de la cause berbère dans le nord d'Afrique, à savoir Matoub Lwennas, Mbarek Larbi et tous les martyrs de la cause et les militants de la cause berbère qui ont parlé de cette culture dans un moment où il était nié, discriminé et marginalisé. Alors, paix à son âme. Idir iga yan seg inaẓuren iqburen, inaẓuren imeɣnasen imeqqranen, nna skecmen medden s tadderwin-nsen. Nekk suleɣ meẓẓiyeɣ, ufiɣ-d lkasiṭat-nnes g tgemmi, netta mi d sseflid. Ɣiɣ ad awen-iniɣ netta akk ad influencer bezzaf akk allig ddiɣ s uẓawan. Tamettant neɣ lmut n Yidir tga une grande perte i la culture amazigh. Ssirimeɣ ad idiren iman-nnes g yufra, g talwit. Aẓawan-nnes qa ad yidir acku anaw n uẓawan nna yesskar, drus n winna t-yesskaren. Da t-yesskar pour une cause, da t-yesskar xef yat, s tɣensa, da t-yesskar i yat la culture, la culture-nneɣ kud sul ddren medden-nnes, qa ad idiren tezlatin n Yidir.